Régam, ngo Nobokutum Majuli YouTube channel sopé takam régamém kumríksudung. Silo ngolu cover video mokapé gídak. Sé ané sém kongkong gela, sapori olo ngolu cover video dé moyé. Aru sapori olo kapidakji appíngé lengkan biyé, nolu vlog sém katla dutok. Bulusin bulukké sapori olo goro bulung édémpila sapori bulusin gídak. Buluk sapori olo ngolu shoot layé. Édík kapokan kangkítoka. Supak ngolu sapori gípítakbong, sé sapori sé okkokko dun, kohuang dunam pidak. Aipé kapodak, sapori sé kapo kandak. Aipé mukoli dak, kapai dak. Sé sapori dok duné bari kídé. Sapori sé oinga, oinga tare. Aru dég sé tapa bari pet gela bulu illata. Oinga bulu sé kangkítok. Odokké sé édíko gejik gelola kouang satak suldun. Aipé naré kapai dak. Silo Pobon bí sapori sop gíla kapé asin dé méruson. Cover video shoot mokapé gídung. Bí somang ajin koné akko ko soyé. Bík sonam dé nolu lengkan biyé. Supak sé sapori sé guhali kísém kapolai. Sé guhali kísé goro kídé yumdai mudé gíya dakku. Sé kapokanpé guhali kísé sin aipé naré ladung. Odokké sé mupé ngoluk tani kídé sapori so guhalin sé moligam gela goru rakidak, goru kídé yumdai dém so lédakku. Odokké sapori dek tani dung, dek guhali dung sé. Goru kídé kanpuli gada. Kangkítoka édíko gejik gelola kapokanna poribek sé aidak, aipé narédak, aipé dungkanidak. Sé goru kídé kanpuliyém gada. Kangkítoka appíngé kapé kapokanna doji. Odokké dé ngolu party dé cover video sopan koné dé sindung. Odokké sé guhali sémé lengkan popé. Pa kusin kama. Goru kídé tu pa glenam nadung. Odokké ye ko sé sin soyé dé. Bí. Édík bapa location sém kangkítoka édík boriya dan. Kalang dungkan naréngé gejik gelong kapokanna dung. Ba dungkan dak so taniyé duyé kupé. Ajoko asa arak bona barikha édémpila taniyé so okuma molingma émna luda. Supak ngolu juice tíra supoyé. Supak ngolu ajok doné bottagam dak. Mango juice tíra supodé. Epé típora mango juice sé. Ém tíra para sugela ngolu video cover dém video shoot arombho hoyebo. Katil duton vlog sém. Oke sé yayo bí goru dém bí gíyarungku goru dém bí rui dém gíyalangkula bí goru dém ajoko rate pait bilo. Bí mane malik dé gítoném kangkinna goru kít gíyara. Arombho, video shoot pan arombho rubong. Sopon koné dém pa dress eke kaso moila dubo. Cameraman. Tale sopon koné dé. Bík aminém Pupuli Payun, mane Diyananda Payun émna bíkké. Pa kangkítoka bík sonam ké. Kapé sola du kangkíto. Ngolu camera dé dekhai dung nolu. Shoot ladu bona. Finally ngolu cover video shooting hek kabo. Nolu appíngé sé cover video sém kabila. Kabipé nolu kopé asnan sé líkdung. Bye bye. Ngolu video shooting ladak dopé yumdéngké kangkubong. Supak goru kídí sin guhali do gíyalangkula dungkubong. Supak ngolu gíkupé émna idung ingabdubong. Appíng akumpé gíkupé émna idubong. Silo video sé ségobong. Bye bye.